500 gram tepung terigu 3 sendok makan gula putih 1 sendok teh garam 50 gram margarin 1 butir telur 80 ml santan Kemudian aduk rata Setelah tercampur rata, tambahkan air kurang lebih 100 ml, tuang secara bertahap, aduk hingga tercampur rata, uleni hingga adonan kalis. Kemudian, bagi adonan menjadi dua atau empat bagian. Pipihkan adonan seperti ini agar mudah saat menggiling. Adonan siap untuk dibentuk. Giling adonan menggunakan ketebalan nomor satu atau paling tebal. Ulangi hingga adonan rapi. Kemudian potong adonan kurang lebih 6 cm atau sesuai selera. Ambil adonan lalu giling kembali menggunakan ketebalan nomor 4. Hasilnya masih agak tebal. Giling kembali menggunakan ketebalan nomor 6 atau paling tipis. Selanjutnya siapkan bahan olesan. 1 sendok makan tepung tapioka, 1 sendok makan minyak goreng Aduk rata Kalau kurang bisa dimix lagi Olesi adonan sedikit demi sedikit seperti ini lipat adonan kurang lebih 8 kali Jangan olesi bagian tepi adonan agar adonan saling menempel dan tidak lepas saat menggoreng. Potong adonan agak miring. Ukurannya sesuai selera, ya. Sisihkan bagian ujungnya, hasilnya akan seperti ini. Letakkan mangkuk kecil di bawah mesin penggiling, kemudian letakkan adonan satu persatu seperti ini. Giling adonan menggunakan ketebalan nomor satu atau paling tebal. Lakukan sampai selesai. Panaskan minyak secukupnya, gunakan api sedang. Sebelum minyaknya terlalu panas, masukkan kuenya agar lipatannya tidak mudah lepas. Aduk perlahan. Aduk sesekali agar matangnya merata, goreng hingga kuning kecoklatan, kemudian angkat dan tiriskan. Keripik Malaysianya sudah jadi. Hasilnya super cantik. Rasanya enak, gurih dan renyah.